армысыздар көрермен. Бүгін сіздермен бірге болатын Домбыра Лайф тобы, қазір орындалатын шығарма Асылбек Еңсепов «Детство». Әлемге әйгілі композитор Стингтің «Shape of My Heart» шығармасы. Thank you.
ендігі орындалатын шығарма Анатолий Белдинскийдің «Кубинский танецы». Ермұрат Үсенов, Әли Алпысбаев, Қаршыға Ахмедияров күйлерінен күй шашу. Thank you.
Батырхан Шукенов, Қайран Көңіл, орындайтын Айбек Жекенов. Әппәк қарағым ай, тоқтап қарадың ай, алға асыққан арманай, ғашық жүрек қорғанай. Бақыт баспалдағы айдай аспандағы, қайда алаулық жағыңай, қалай кеттік сағынбай. Борина Оро, серп бие. Thank you.
Келесі тыңдайтындарыңыз Асылбек Еңсепов, Әке арманы. Нұрғиса Тілендиев, Әлхисса.